Alhamdulillah, bersyukur ya teman-teman kalau kita masih bisa melihat tanaman ini ya. Coba perhatikan dan kenali tanamannya baik-baik ya teman-teman. Dan ini bentuk dari bunganya ya. Ini yang disebut tanaman daun bunga kertas ya teman-teman. Dimana tanaman ini bisa kita jadikan herbal untuk pengobatan batuk, sakit tenggorokan, menjaga tekanan darah, kolesterol, hingga hepatitis ya. Di sini kita untuk pengobatan batuk, sakit tenggorokan, tekanan darah, atau kolesterol, cukup kita ambil 10 kuncup bunga kertas ini ya, untuk kita rebus dengan air 2 gelas hingga nanti menyusut 1 gelas ya. Kita minum rutin sehari 2 kali. Untuk pengobatan hepatitis, kita fokus ke batang ya teman-teman. Kita ambil batangnya secukupnya ya, untuk kita rebus dengan air 2 gelas hingga menghasilkan 1 gelas ya teman-teman. Rebus kita selama 15 menit dan kita rutin minum sehari 2 kali. Bantu bagikan video ini kepada teman-teman kita ya yang belum mengetahui akan manfaat tanaman ini. Terima kasih.